Bueno, mi gente, acá estamos, se largó una tremenda nevada. Megane Z está en marcha. Nos vamos a ir a un taller mecánico porque está trayendo algunos problemitas y vamos a ver si podemos solucionar algo de lo que le está pasando a este auto. Quizá no es el mejor día, pero ahí vamos a meterle mucha actitud al asunto. Somos Mika y Mauri y venimos viajando en este auto desde Argentina con el sueño de llegar manejando hasta Alaska. Estamos en el estado de Idaho, en Estados Unidos, y el auto, nuestro Megane Z, viene presentando algunos problemas importantes y debemos solucionarlos de manera urgente. Ya llegamos al taller mecánico, vamos a dejar el auto acá hasta mañana, ya lo van a empezar a revisar. Tiene, yo creo que los rodamientos, los rulemanes de la rueda delantera en malas condiciones, ya están a punto de trabarse, entonces no nos queda otra opción que ponernos manos a la obra y reparar este asunto. Así que agarramos nuestro equipaje, volvemos a la casa con los amigos y Megane Z a su primer taller mecánico en los Estados Unidos. Qué grande Megane Z, sigue probando talleres mecánicos por el mundo. Y cuando nos confirmaron de que el problema efectivamente sí era ese, nos fuimos hasta una casa de repuestos para ver si conseguíamos exactamente la pieza que estábamos buscando, ya que en este país no hay Renault. Así que gracias a Dios conseguimos unos rodamientos de una Ford EcoSport que las medidas coinciden perfectamente con las que lleva nuestro Megane. Megane Z y su primera vez en un taller de los Estados Unidos. ¿Qué tal, eh? Sin dudas que se nos rompa el auto en Estados Unidos nos genera dos grandes preocupaciones. Una es que encontremos los repuestos, que gracias a Dios sí los encontramos. Y la segunda es el costo del arreglo. Anduvimos averiguando en varios lugares para llevarlo a arreglar y nuestros amigos que hablan inglés nos ayudaron con esto y finalmente decidimos traerlo en este lugar porque nos parece más conveniente. Acá en Estados Unidos se trabaja por hora, entonces mañana cuando vengamos, cuando ya hayan reparado Megane Z, vamos a saber el precio final porque depende del tiempo que les llevó la reparación. Pasó la noche y al día siguiente nos fuimos a buscar a Megane Z, ya nos avisaron de que ya estaba listo. Así estaba el rodamiento, miren. Le hicimos el cambio de los dos rodamientos de adelante y en total, repuestos más mano de obra, nos salió $400. Y ahí estaba Megane Z, esperándonos nuevamente para una nueva aventura. Chau, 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 chau. Muchas gracias, amigos. Gracias por el apoyo, gracias por la compañía, gracias por la amistad. Y aquí estamos nuevamente con Megane Z, que hubo que hacerle una reparación de los rodamientos, balineras, valeros, bolilleros, como quieran llamarle. Sí. Estaba muy ruidoso y logramos resolver. Lógicamente no nos gusta ir a los talleres mecánicos, pero desbloqueamos otro mito. Encontramos repuestos para Megane Z en Estados Unidos. Si bien no es de Renault, le anduvo en esta ocasión los rodamientos de una EcoSport, Ford EcoSport, mira vos. Así que estamos re contentos porque el taller se predispuso, la buena predisposición, porque acá en Estados Unidos hay que sacar cita. Entonces justo había un auto que no vino, entonces se metió Megane Z ahí al taller, lo arreglaron. Claramente las cosas acá son muchísimo más costosas, la mano de obra es más cara que en otros países, los repuestos son más caros que en otros países. Pero ya se logró y aparte, estamos re agradecidos. Aparte, habíamos averiguado en talleres de la ciudad y no lo querían agarrar al auto porque no es un auto que se conozca acá, por más de que nosotros le asegurábamos que podíamos conseguir el repuesto. Dijeron no es una marca que nosotros conocemos, no trabajamos con eso y el taller acá lo agarró igual, así que re contentos. Ahora vamos a tomar ruta, vamos a continuar nuestro camino después de una parada de 6 días. Sí, veníamos hablando que nuestra idea era venir a saludarlos, a ellos, a Alejandro, y que nos venía escribiendo, a Alma, y después seguir ruta, y al final hicimos tantas cosas y ellos se encargaron de que nosotros la pasemos muy bien, que comamos rico, que disfrutemos, que descansemos también del viaje, y estamos re agradecidos con ellos también que nos apoyaron, incluso en esto del taller, porque
nos llevaron, nos trajeron, nos acompañaron a comprar los repuestos, así que súper agradecidos. Así que nosotros continuamos ruta, agradecidos a los amigos que hicimos acá en este lugar. Y a su familia. Y de haber recorrido no solo estos pueblitos, sino que hicimos un montón de kilómetros para ir hasta Yellowstone y la pasamos re bien, así que súper agradecidos. Nosotros no íbamos a Yellowstone porque nos habían dicho que con el clima estaba todo cerrado, pero como ellos conocían, logramos ir y logramos disfrutar lo que se puede dentro de los caminos que estaban abiertos, así que nuestra ruta continúa. Ahora vamos en dirección a la capital de este estado, que se llama Boise, y ahí reprogramamos otra vez y vemos qué rumbo agarramos. Y hasta acá llega nuestra ruta de hoy. Paramos en una de estas áreas de descanso. Vamos a pasar la noche en este lugar y seguramente mañana continuaremos. Nos faltaron más o menos 10 kilómetros, pero decidimos parar porque tenemos bastante trabajo que hacer, tenemos mucho material para editar. Así que como acá es tranquilo y tenemos baño, tenemos estacionamiento, mucha gente que duerme en sus autos acá, decidimos parar en este lugar. Los matecitos vienen de 10 para el frío porque está fresquito. Así que después de tomar unos matecitos, nos vamos a acostar y a abrigar bien con todas las mantas que tenemos. Sí, obvio, después de trabajar porque hay bastante que hacer. Mucho trabajo. Ya amanecimos en este mismo lugar. Mica está preparando el desayuno. Voy a ver qué es lo que está haciendo. A ver. Unos mini hot cakes. ¡Ay, qué rico! ¡Qué rico! Amigándonos con la comida de acá de Estados Unidos y también porque nos enseñaron a prepararlos así que vamos a... Le mandamos un abrazo y un cariño a los amigos mendocinos de Sí. Fort Worth que nos enseñaron a preparar esto. Bueno, yo estoy haciendo el video de YouTube, que seguramente estén mirando, así que dejen su like, suscríbanse a este canal, ya saben que tienen que suscribirse, aunque lo estén viendo en la televisión, agarran su celular y se suscriben a este canal y nos sigan acompañando en esta aventura de Argentina-Alaska en Megancete, hoy desayunando en un área de descanso en Estados Unidos, cerquita de Boise. ¿Qué tal, Ya salen los mates y continuamos. Por acá tenemos ya el desayuno. ¡Ay! ¡Qué belleza! Y ese matecito le da el toque que necesitamos para arrancar el día bien arriba y con mucha energía. ¡Qué nivel, Después de ese rico desayuno avanzamos un poquitito, solo un poquitito, porque nos vamos a duchar en una estación de servicio. Bueno, aquí tenemos nuestra ducha. Tiene un inodoro y tenemos la duchita. Así que ahora rapidito nos vamos a duchar porque nos dan poco tiempo y luego continuamos la ruta. Ahora sí, bañaditos es otra cosa, ¿no? Otra cosa totalmente diferente, ya estamos fresquísimos para agarrar ruta. Y te quiero decir algo, Sí. Hace unos días estábamos abrigados hasta el cogote Y ahora y ahora hace estamos calor. otra vez templaditos. Pero bueno, así este país tiene extremos, vas para un lado, vas para el otro, hace muchísimos kilómetros y cambia la geografía, cambia el clima. Quizá hoy acá está así, mañana el clima se le ocurre otra cosa y bueno. Porque vamos a entrar a un nuevo estado. Pará, ya estamos en un nuevo estado y te digo, es nuestra primera vez bañándonos en Oregon. Estamos en Oregon, recién cruzamos. Así que una nueva aventura en este nuevo estado. Veníamos haciendo ruta, pero de repente nos cruzamos con un pueblo y dijimos, vamos a recorrerlo, a ver Vamos a de ver. qué se trata, porque nos encanta ver todas las casas, cómo viven, qué hay. Y resulta que estamos en Baker City,
que es un lugar histórico porque resulta que estaba la fiebre del oro en esos años de 1800 y algo, así que hay casitas muy antiguas y vamos a recorrer el centro. Esto, así como vemos, son los barrios, las casas comunes que tienen los típicos buzones afuera, tienen estas construcciones que son tipo de madera. Mira los animalitos. Esta es una sorpresa, cortadora de pasto a domicilio. Son venaditos. Son re lindos, ¿viste? Yo creo que los vecinos ya deben, no sé, si tienen florcitas, no sé si les gustaría mucho que se les coman las florcitas los venados. Y por algo le puso reja a su coso, porque le comen todo. Mirá, están comiéndose. Eso es como... Parece manzanilla lo que se comen, ¿viste? Algo así, como que tiene florcitas. Qué loco es verlos por la puerta de tu casa, ¿no? Qué lindo. ¿Qué te parecería a vos? Me encanta, me parece mágico, pero yo sé que acá, de todas maneras, a estos bichitos los ven como carne también, porque los cazan. Hay en una época del año en los que los cazan. Pero a mí me parece fantástico tenerlos tan libremente en el medio del pueblo. Me parece hermoso. Mira, mira, mira. Ay, qué lindos. Seguimos. Es raro igual encontrar casas que tengan rejas, o por lo menos en los pueblos anteriores nos pasaba que no había rejas. Pero en este caso sí veo, y también veo cercos, entonces no sé si tendrá que ver con los animales. Yo creo que sí. O con la seguridad, porque en verdad hemos visto casas abiertas, casas sin rejas, y muy, muy, muy seguros, según nos contaron. Mira, estos niños vienen de pescar porque llevan la caña. Vienen en monopatín y tienen la caña, se van al río. Eso te da a la clara de que es un pueblo muy seguro, los niños andan solos, así. Sí. Pero deben ser los animalitos. La gente cuida sus plantitas, entonces por eso tienen todos cerquitos. Mirá estas que curiosas, son como, parece como vagones de tren. Mirá, estas construcciones son de las que yo te hablaba recién, porque son de las construcciones antiguas. Estaba leyendo que es estilo victoriano, que tiene los ladrillitos rojos, que hay columnas, mucho ventanal. Y es toda la calle del centro así, súper pintoresca, histórica. Y está todo cerrado porque estamos en Pascuas. Domingo de Pascua. Y no vemos mucha gente caminando, andando. La verdad que casi todos los negocios están cerrados por ser domingo o por ser domingo de Pascua. Estas casas a mí me fascinan. Son comunes acá en Estados Unidos, pero a mí la verdad me parecen fantásticas. Son de madera, tienen mucha caída, tienen sus añitos, pero me gustan. Qué bárbaro. Está bonito el pueblo, pero nosotros nos pusimos como meta llegar a un lugar que queda como a 2 horas de acá todavía, porque mañana queremos visitar un parque, así que vamos a continuar. Y poco a poco el camino va cambiando, van apareciendo las primeras montañas, el verde, más montañas, los valles y un río que nos va acompañando durante unos cuantos kilómetros. Mauri se bajó a buscar unas piedras porque encontramos un lugar en un camino hacia un parque estatal que queremos conocer,
pero no llegamos, se nos está haciendo de noche, así que paramos acá al costado de la ruta. Mauri está buscando unas piedras para poder nivelar el auto. Es un estacionamiento. Y bueno, ahí está el auto. Acá está este estacionamiento, como un espacio así. Acá está la ruta. Y de aquel lado hay un río hermosísimo. Y por ahí enfrente también hay una vía, así que puede que pase algún tren, tal vez. Este lugar está impresionante. ¿Qué vamos a tomar, unos mates? Algo calentito. Yo creo que unos mates, ¿no? Como quieras. Unos mates o una leche con algo, lo que sea. ¿No querés leche? ¿Te va una leche con Quaker? Bueno, ¿Sale leche con Quaker entonces? hágale nomás. Y así terminamos la noche nosotros, con esta cenita simple y ya a descansar. Ya estamos arriba nosotros. ¿Qué tal dormiste anoche? Ay, dormí, pero demasiado bien porque encima al costado de la ruta, como les mostramos, pasaba el río y yo sentía todo el ruidito del agua. Y encima dejaron de pasar vehículos, así que genial. Oscuro, el cielo espectacular. Una noche bien oscura y tranquila. La verdad que sí, ahora vamos a ir a una panadería a ver si encontramos pan. Hay un pueblito como a 5 kilómetros, ¿será? Sí, más o menos. Nunca fuimos a una panadería. Yo no sé con qué nos vamos a Bueno, encontrar. si encontramos panadería o si no en un supermercado, lo que sea, para hacer nuestro desayuno. Desayunamos riquísimo, pancito con huevo y pollo. Tomamos unos matecitos ricos. Mica vino hasta esta casita pequeñita a intercambiar su libro, porque ella ya leyó el libro que había sacado la otra vez en otro pueblo y lo cambió porque acá hay un montón de libros que deja la gente para intercambiar, o no necesariamente para intercambiar. Vos te podés agarrar un libro si querés de manera gratuita, pero Mica hace eso, deja uno y se lleva uno. Y estuvimos un ratito sentados acá en la sombra mientras hacíamos algunos trabajitos y ya vamos a continuar. Pero antes les quiero mostrar, porque por ahí va el río, les quiero mostrar acá algo interesante para la gente que anda en bicicleta. Es súper interesante esto porque acá colgado hay herramientas. Miren, hay herramientas. Si venís con tu bicicleta tenés destornillador, varias cositas acá. Si necesitas una llave, está súper interesante ahí para que arregles tu bici. Por acá parece que pasara un tren. En todo este rato que estuvimos nosotros no pasó, pero allá hay como una locomotora estacionada, y por acá un senderito donde la gente sale a hacer ejercicio, a caminar, a distraerse. Nosotros vamos a dar una vueltita, vamos a observar el río y ya vamos a continuar, porque el plan de hoy es ir a conocer un parque, un paisaje hermoso por este lado, Mira, acá está el río. Trae mucha agua, bastante agua. Está lindo como para pescar. Está buenísimo, me hace acordar a una hueve, como para tirar unos tiritos. Yo creo que acá, sacando un permiso que no es caro, está permitido pescar, así que en cualquier momento lo voy a tramitar y ya me largo a pescar por estos lados. Río Gualogua se llama. Río Gualogua.
Voy a ver cómo viene el agua, si está fría, si no está tan fría. A ver, mi primera vez tocando un río en Estados Unidos. Desde este lado se ve re lindo el río. Ahora el agua. Uy, sí, esto está helado. Está re frío. Está muy recomendable para hacer nado acá. Bueno, además lleva bastante correntada, pero la temperatura está helada. Bueno, pero como no nos vamos a bañar, como no vamos a pescar, vamos a continuar ruta porque nos quedan unos kilómetros por delante. Estamos cerquita. Bueno, veníamos atravesando el pueblo y acabo de ver algo acá. Miren, miren qué curioso, dice Open. Es como una mini tiendita en la vereda de una casa y dice que venden huevos. Y yo quiero, porque dicen, a ver, vamos a mirar cuánto sale, cómo se vende. Acá no hay nadie, ¿eh? No sé si sale alguien de la casa a atender o cómo funciona, pero bueno, vamos a bajarnos a ver qué onda. Kinlin 6. Se venden plantines, leña, huevo. Dice huevos de chicken a la derecha, 5 cada. Ajá. Y huevos de pato a la izquierda, 6 cada. Y acá, chocolate bar. ¿Qué más? Ah, y acá se paga, mira. Lin. Paybox. Imagínate la confianza de que vos vas por la calle, así como si nada, agarrás lo que te hace falta, lo pagás y listo, nadie te atiende. Bueno, acá, ¿qué más dice? Ahí hay algo, no sé qué trae. Caramelos, blind date with a book. Ah, mira, tiene libros de ficción, thriller, romance. Pero y te trae algo. Trae un té y algo más. Ay, qué lindo. Me encanta, es muy hermoso. A ver, bueno, acá yo voy a agarrar. Vamos a llevar huevos, ¿verdad? quedan de estos. Ah, A ver. son enormes. ¿Llevamos huevo de pato? Bueno, Están en 6. bueno. A verlos, ¿cómo son? ¿Vos comiste huevos de pato alguna vez? He comido, sí. ¿Y son muy diferentes? No, son iguales. Bueno, Llevemos. ok. Estos valen 6. Sí. Vale. 5 y 6. Y ahí lo pagás. Me siento que estoy en una sala de votación. Dejando mi voto. Dejando su voto. Ahí va. Esa. Llevemos los huevitos. Cerrá bien a ver la conservadora. Ahí está. ¿Y acá qué tienen? Plantines. Ay, mira qué lindo. Bueno, pero eso ya no lo podemos llevar. Son flores, me parece. Y sí, son todas florcitas. Se viene la primavera. Vamos. Qué cosas interesantes que hay en los pueblitos de Estados Unidos, la verdad. Sorprendido. Sí. Muy sorprendido. La confianza que hay, o lo correcto que es la gente también. También. ¿Sí? Nosotros nos llevamos unos huevitos, no nos atendió nadie, pero qué buena onda. Más por la experiencia, no tanto por los huevos. Bueno, vos no probaste los huevos. Yo no probé, así que los voy a sí probar. lo he probado. Pero sí me parece súper raro que esté tan abierto, o sea, que no haya control de nadie. Tal vez hay alguien mirando por la ventana, o tal vez no. Pero digo, el tema del manejo del dinero es como, yo voy, me sirvo, pago y me voy. y me voy. Para mí es un nivel de confianza alto. Bueno, vamos a continuar, vamos a dejar este puestito atrás porque tenemos todavía media hora, no, 10 minutos nos faltan para llegar al pueblito. Hay una laguna que queremos conocer. Hicimos unos poquitos kilómetros nada más, yo creo que 4 o 5, y encontramos otro lugar de estos, pero este ya es como una casita y vamos a ver qué es lo que venden.
¿No hay nadie que atienda tampoco? No, acá tampoco, es todo auto service. Ahí tenés el código QR si querés pagar, ahí una cuenta y si no metes tu dinero en efectivo ahí y acá te anotás lo que llevaste. También acá hay huevos, varios, están refrigerados. Huevos creo que son de chicken. Y acá había algo más, pero bueno, se fue. Huevos, seguro. Ah, huevos también. Después Mermeladas. acá venden mermeladas, venden sal de Miel. ajo, miel. Esto no sé qué es. ¿Tiene pinta de café? Puede ser. No sé qué es. No, es como carne. 12 gramos de proteína. No sé bien qué significa Carne seca eso. debe ser. Y en este freezer hay carne y ahí hay chocolate, creo. Ah, no, son cositas para los perros. Me encanta el nivel de confianza, ya lo dije. Me encanta. Qué locura encontrar esto. Esto es una locura realmente. ¿Y esto qué es? Bueno, yo no sé las traducciones, pero lo de arriba miel, lo de abajo tipo jalea parece. Sí. Jalea, una mermelada y unos picles. Y acá Mika aprovecha su Hola Fly para traducir lo que dice cada paquete. Sí, cuando no entiendo mucho algunas cosas, pongo la imagen en el traductor de Google, entonces ahí me dice lo que es. Y resulta que esto tiene almendras, tiene nuez de pecan, tiene eso, almendra danesa. Bueno, en esta oportunidad no nos vamos a llevar nada porque ya compramos huevos y en realidad nosotros paramos porque Mika quería queso, pero no había queso, así que continuemos. Vamos. Pasamos por el supermercado para buscar carne, había de bisonte, pero llevamos carne picada de res para hacer el almuerzo y ahora sí, felices y contentos, llegamos a la laguna que estábamos buscando en este lugar, la hermosa laguna Wallowa o Wallowa Lake. Tremendo lugar al que llegamos, increíble lago glaciar, formado obviamente por todos los glaciares que están ahí arriba. Hermoso, hermoso. Por algo acá también lo llaman a este lugar como los Alpes de Oregón. Nosotros veníamos buscando naturaleza, buscando escenarios impresionantes, pero no nos esperábamos esto, con esta magnitud, con este cerro nevado al fondo, con el reflejo del agua, no lo esperábamos. Mauri se puso la 10 y está preparando unas hamburguesitas para que disfrutemos con este paisaje impresionante que ya les mostramos. Así que ahí está, con una carne que también es de la zona. Nos la vendieron así y sale 8 la libra. Sí, nos salió un egg. ¿Cuánto salió? Un egg. Tiene re buen color igual. Y con esta riquísima comida coronamos un día espectacular. La verdad que hemos llegado al lugar que queríamos, hemos transitado caminos maravillosos y estamos donde queremos estar. Y les agradecemos a todos ustedes por acompañarnos al final de un nuevo video. Les pedimos a todos que se suscriban a este canal, que activen la campanita para que no se pierdan ninguno de todos los videos que estamos haciendo y así de esa manera nos ayudan a seguir viajando y a mostrarles a todos ustedes la aventura de vivir viajando en un auto. Si quieren conocer nuestra actualidad pueden hacerlo en Instagram, aparecemos como @viajando.para.vivir y si están por viajar, por trabajo, por turismo o por lo que sea, viajen siempre asegurados como nosotros con Asís 365 y usen nuestro código para que tengan un descuento importante. Eso es todo, mis amigos, muchas gracias y nos vemos en el próximo video. Sigamos siempre juntos viajando para vivir en Megancete.